우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양드리며 찬양해 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. Kunaña wirisunchis palabrata, Hechos libropi 12 t'aqapi uj ch'illaynimantapacha. Chay pacha rey Herodesqa ñak'arichiyta qallarerqa iglesiamanta wakinkunata, ajinamanta Juanpaj wawqin Santiagota wañucherqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaj sumaj kasqanta rikuspa Pedrotañataj jap'icherqa. Chay pachataj karqa mana levadurayoj t'anta mikhuna p'unchaykuna. Herodesqa Pedrota jap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Chaypitaj tawa t'aqa soldadosta Pedrota qhawasarqanku. Sapa t'aqapitaj tawa soldados karqanku. Herodespaj munarqa Pedrota urqhumuyta runaspaj ñawpaqeman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Ajinamanta Pedroqa carcelpi wisq'asqa kasajtin iglesiamanta kajkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañapusarqanku. Herodes urqhuchimunanpaj kasajtin chay tuta Pedro iskay soldados chawpipi puñusarqa iskay cadenaswan watasqa. Waj soldadostaj cárcel punkuta qhawasarqanku. Chayllaman Señorpaj angelnin rikurimorqa. Chay ukhumantaj k'anchay junt'aykorqa. Angeltaj Pedrota wajtanpi teqespa rijch'aricherqa, nerqataj: usqhayta jatariy, nispa. Makisninpi watasqa cadenastaj payllamanta urmarqanku. Chanta chay ángel nillarqataj chumpiykita mat'iykukuy, juk'utasniykitapis churaykukuy nispa. Pedro ajinata ruwajtin angelpaj payta nerqa kunanqa mantoykitawan qhataykukuspa qhatiway nispa. Pedroqa angelpaj qhepanta carcelmanta llojsispa mana yacharqachu angelpaj ruwasqan mosqoypichus sut'ipichus kasqanta. Payqa yuyasarqa mosqoypi jinalla rikusqanta. Ajinamanta pasarqanku ñawpaj t'aqa soldadosta iskay jinallataj iskay kaj t'aqatapis fierro punku chay yanankukama calleman llojsej punkutaj payllamanta kicharikorqa. Llojsispataj uj calleta risarqanku angelqa Pedromanta t'akakorqa. Jinapi Pedroqa yuyayninman kutirispa nerqa kunanqa yachani cheqatapuni Señorqa angelninta kachamusqanta Herodespaj makinmanta qhechunawanpaj. Judeospaj sajra imasta ruwayta munasqankutawan nispa chayta reparakuspa Marcos nisqa Juanpaj maman Mariajpaj wasinman rerqa. Chaypitaj ashkha creejkuna tantasqa kaspa Diosmanta mañakusharqanku. Chanta calle punkuta Pedro takakojtin uj sipas Rode sutiyoj punkuman jamorqa pichus kasqanta yachaj. Rodetaj Pedrotaj parlasqanmanta rispa kusiywan punkuta mana kicharispalla kutiykuytawan willarqa Pedro punkupi kashan nispa. Paykunataj nerqanku mana qanpichu kashanki nispa. Paytaj nillarqapuni jina kasqanta. Paykunari nerqanku chayta Pedroj angelninchari nispa. Chaykama Pedroqa punkuta takashallarqapuni. Chaymantaña punkuta kicharerqanku. Payta rikuspataj t'ukusaj qhepakorqanku. Pedrotaj makinwan señaspa paykunata ch'inyacherqa. Chanta paykunaman willarqa imaynatachus Señorqa carcelmanta orqhomusqanta nerqataj kay tukuy imasmanta Santiagoman willamuychej hermanosman ima nispa. Chaymanta llojsimuspataj wajnejman riporqa. Q'ayantin paqarin soldadosqa manchayta ch'ajwasarqanku Pedro chinkasqanmanta. Herodestaj tukuynejta mask'acherqa nitaj Pedrotaqa tarerqankuchu. Soldadostañataj allinta tapuchispa kamacherqa paykunata wañuchisqa kanankuta. Chaymantataj Herodesqa Judeamanta Cesareaman uraykorqa, chaypitaj qhepakorqa. Kamachej Herodesqa manchay phiñasqa kasharqa Tiro llajtaman jamuspaj Sidón llajtamanta kajkunapajwan. Chayrayku paykunaqa uj yuyaylla tantaykukuspa Herodeswan parlaj rerqanku. Ñawpajta Herodesqa wasinpi kamachej Blastonman lluk'iykukorqanku paynejta allinyakunanpaj Herodeswan, imaraykuchus paykunaqa Herodespaj llajtanmanta mikhunata jap'ej kanku. Jinapi Herodesqa wajyachispa p'unchaypi kamachin p'achawan p'achallisqa kamachina tiyananpi tiyaykukuspa paykunaman parlarqa. Runastaj qhaparerqanku Diospaj parlasqan kayqa mana runajtachu nispa. Chay kikinpi Señorpaj angelnin Herodesta onqoykucherqa Diosmanta mana jatunchasqanmanta chanta khuroj tukusqan wañorqa. Kuna kaykama ñawirinchis. Kuna askha wataña pasarpayan kay palabrata ñawirispa qhawanchis. Mana ñuqanchis negay atinchischu kay nisqanpi iskaymanta parlasan. Imamanta parlawanchis kaypi? Kunan qhawarisun. Pedroqa Ajinamanta Juanpaj wawqin Santiagota wañucherqa espadawan. Chay ruwasqan judiospaj sumaj kasqanta rikuspa Pedro tatañataj jap'icherqa. Chay pachataj karqa mana levadurayoj t'anta mikhuna p'unchay. Herodesqa Pedrota jap'ichispa carcelman wisq'acherqa. Chaypitaj tawa t'aqa soldadosta Pedro kawsarisqankuta. Sapa t'aqapitaj tawa soldados karqanku. Herodespa munarqa Pedrota orqhomunayta runaspa ñawpaqenman juzgananpaj Pascua fiesta pasayta. Kaypi Diosqa ujinamantataj ruwan rey Herodes munasqanmantaqa. Mana razón karqachu wañunanpaj. Ñuqanchis qhawarispa kaypi mana Pedro wañunan nimayrayku wañunanchu karqa. Ñuqanchis qhawarispa Pedro wañunan karqa Herodes rey kasqanrayku pay kawsanan karqa. Pero majinachu karqa, mana chaypis Pedroqa kawsan. Rey Herodestaj wañun. Herodes wañusajtin, mana Herodespi Dios karqachu payta chaymanta urqhumunanpaj. Pedro ukhupi Dios kasarqa, Dios Pedrowan kasarqa, chayrayku Dios Pedrota waqaycharqa. Ñuqa ashkha watasta llakisqa kasarqani juchasrayku, Jesucristo llawarin juchasniyta pampachan, ñuqa chanta nirqani juchayuq kasqayta. Mayqintaq karqa condición chayta ninaypaq? Señor Jesucristo juchasniyta pampachaspa chiqatapuni payqa mana uchikallantapis payqa juchata saqinchu. Mayniqtapis qhawariychis ñuqa jucha ruwaq kani kanpis mana chayraykuchu juchayuq kani. Chayta qhawarispa manchaytapuni ñuqa t'ukurirqani. Pichus mayllan juchanta waranqapis kachu, waranqa juchasta pichanman nisuman 999 saqinman, mana chiqata pichay atinchu. Ñuqanchis juchasninchis pampachasqata rinchis. Pedropis chay graciata tarin. Herodes imaraykutaq wañurqa, pitaq reyta wañuchiyta munanmanri? Chay rey manchay hatun atiyniyuq karqa. Diospaq ñawpaqinpi payqa mas samarillaytapis atirqachu, payqa ayapi tukurqa. Ñuqanchispis chay juchasninchis pampachisqa kasqanmanta Diospa ñawpaqinpi achaqapuni ñuqanchis justificasqa kanchis. Uj chayqa mayqintaq kasan? Askha juchayuq karqani, chantapis Jesuspa llawarnin llimphuchawanchis chiqatapuni. Kaytaqa mana ñawirllapachu yachana kasan, mana chayqa sunqunchispi fewan hap'ina kasan, chayrayku ñuqanchis llimphu kanchis chaymantapacha chay kashan Diospi creeyqa. Jesús wañun kanpis juchasninchejrayku, waranqa cristianos nisanku juchayuq kasqankuta. Imarayku paykuna ninku? Paykunaqa mana Jesuspa llawarninpi creenkuchu. Jesús wañun kanpis cruzpi, mana jinapis paykuna chay llawarpi creenkuchu. Paykunaqa kallparikusanku, ofrendanankupaj takirinku, iglesiapi sirvisanku. Pero kaypi sumajmantapuni kasan Señor Jesús wañusqa juchasninchejrayku cruzpi. Paypaj wañusqanqa juchasninchejrayku kasan. Nisuma juchayuq kanchis chayqa, nisunmancha qhasipaj Jesuspa wañusqanta, Jesús fracasasqantacha nisunman. Pero wakinkuna ninku, mana juchayuq kani, pero pastortaq juchayuq kanku nispa. Manta qankuna yachankichis jina ninaykichispaqna. Kurajninmanta jina nisanku, mana kanchu pillapis mana juchayuq, tukuy juchayuq kanku nisanku. Ari jina kasan, chayrayku Jesucristo jamun chay juchasta pampachananpaj. Jesucristo juchasninchejnejta wañun. Chayrayku ñuqanchis yachanchis juchasninchis pampachasqa kasqanta. Pikunataq nisanku juchayuq kasqankuta? Kunan p'unchaypi askha runas creyenku Jesús, Jesucristopi, chantapis paykunaqa Señor Jesús yachayku imaraykuchus pay wañusqanta cruzpi, sumaq paykuna chayta yachanku. Señor Jesús wañuspa cruzpi, pikunachus juchayuq kayku ninku chayqa chay niyta munan Jesús qhasipajchá wañusqanta. Mana jinamanta Jesusta insultay atisunmanchu, mana chayqa humilde kaychu kasan. Jesucristo juchasninchisrayku wañun, chayrayku mana juchasninchis kanñachu. Ñuqa nirqani culto sayarichinanpaj, chayta sayarichinanpaj fracasama chay urmaykuman karqa, pero Señor Jesús chiqatapuni payqa ruwan. Jesucristoqa chiqatapuni mayllan, Jesucristo nejta ñuqanchis llimphu kanchis, mayllasqaña kanchis. Imayna qan khuchi kawaj o llimphu kawaj nispa, ñuqa llimphu kani Jesús mayllawasqanrayku, nichus Jesús mayllawanman karqa, ñuqa nicha llimphuchu kayman karqa nispa. Ajinata ajina kanan tiyan ñuqanchis creenanchispaj Jesuspi, Jesús perdonaway, perdonaway nisankupis, paykuna jinamanta insultasanku Señor Jesusta. Kay evangeliota willarispa ima llakikuy phutikunapis ñak'ariykunas lluqsimun. Kunan ocasionpi waranqa runas. Waranqa runas rikhurinku chay tukuy chayta tantayku, paykunaman predicayku, paykuna sumajmantapuni kayta uyarinku, jinapis tiempo usqhayllata pasarpayapun. Wakinkuna sayarej kanku, sayaritawan llojsimoj kanku, llojsipoj kanku. Ah, ñuqa chayta qhawarispa phutikoj kani, paykunachus kay evangeliota uyarispa jap'ispa kankuman karqa, pero chay ukhumanta kinsa tawa runas chaymanta sayaritawan llojsiporqanku. Paykunamanta jawapi tukuy kusisqa kasarqanku. Paykunata mana qhipachiy aterqan atisunmanchu nitaq aysaykachasunmanchu qhipakunankupaq. Pero yachay runasta saqenachis, pero ñuqa yachani Señor Jesús llawariwan cheqan runapaq ruwawasqanta, Señor Jesús wañuyninwan mayllawan llimphuchawan tukuy juchasmanta. Nichus jina ruwaman karqa chay mana cresuman chayqa nisuman Jesús fracasasqanta. Nicha kanmanchu Nicha kanmanchu imaynamantapis Señor Jesusta juch'uy chayqa. Runas ninku juchayoj kasqankuta chayqa juchayoj kayneyqa humildadchu kanman? Mana jinachu kasan. Jesús pampachan juchasniyta chay humildad kasan. Paykunaqa nisanku Jesús wañusqanta, pero mana jap'iy atinkuchu Jesús chay llawarwan paykunata llimphuchasqankuta, mana chayqa humildad kasan. Ñuqa ñawirini Bibliata, ñawirini ujtawan, ujtawan ñawirispa, kaypi palabrata qhawarispa iskay imas rikhurin. Pedrota wañuchiy munarqanku, carcelman churarqanku, jinapis Pedroqa ma wañurqachu. Reyri? Payqa wañuchimunarqa Pedrota, jinapis payqa wañun. Chayta kaypi ñawirisanchis. Kay 12 t'aqaypi uj chijllayninpi, chaypacha kay 19kama. Kaypi qhawarinchis imaynachus kawsarimusqanta. 20manta ñawpajman chaypi rikhurin Herodes wañusqan. Kamachej Herodesqa manchay phiñasqa kasharqa Tiro llajtamanta wajkunapi, Sidón llajtamanta kajkunapajwan. Chayrayku paykunaqa uj yuyaylla t'antaykukuspa Herodeswan parlaj rerqanku. Ñawpajta Herodespaj wasinpi kamachej bastonninwan lluch'ikorqanku paynejta allinyakunanpaj. Herodeswan imaraykuchus paykunaqa Herodespaj llajtamanta mikhunata jap'ej kanku. Jinapi Herodesqa wajyachisqan p'unchaypi kamachinan p'achawan p'achallisqa kamachina tiyanapi tiyaykukuspa paykunaman parlarqa. Runastaj qhaparerqanku Diospa parlasqan kayta mana runajtachu nispa. Chay kikinpi Señorqa angelnenqa Herodesta onqoykucherqa Diosta mana jatunchakusqanmanta, chanta khuroj tukusqan wañorqa. Imaynata qan Diospajta kawaj nispa, qanqa Herodespata kanki, Herodesqa runalla nispa. Kay chaypi paykuna nisarqanku Diospata kasqankuta. Herodes kusisqa kasarqa, pero Dios imatataj nin? Qankunaqa Diosman gloria qonaykichista, qanchu jatunchasqa kankiman Diosmanta nispa, kunan wañuy nispa nerqanku. Jinamanta payqa khuruswan tukusqa wañorqa. Feyniykichis Diospi creenapaj kan chayqa kawsankichis. Herodeswan Pedrowan mayqenta uj jinayachin? Pedroqa Diospa palabranpi creerqa. Payman nerqanku chay chumpinkuwan mat'iykukuspa, jut'anta churaykukuspa, mantanta churaykukuspa payqa llojserqa angelpa qhepanta. Pero Herodesrí mana ima mana payqa Dios karqachu, chayrayku payqa khurwan tukusqa wañorqa. Cheqatapuni ashkhas mana entiendey atinkuchu, wakinkuna ñuqanchis ninchis kanpis juchasniy pampachasqaña nispa ashkhas ninku. Y wakinkuna ninku mana qan manachu juchallikunki nispa. Ari wakin kuti juchallikuni kanpis cheqapuni chari chay juchatapis. Ñoqa paykunaman nini, Señor Jesús chay juchasta pampachan, q'alata payqa junt'an. Chayrayku qan juchallikuwajchu imaynatachus munanki jinaman nispa. Mana jinachu kasan. Chaypi creenalla, Jesuspi creenalla kashan, chayllawan allin kasan nispa. Dios saqen juchasniy pampachasqa kananta, cheqatapuni Dios Jesusta kachamuspa chay castigo juchasrayku ñuqanchispaj payqa jap'in ñuqanchis nejta, jinapi cheqatapuni ñuqanchista llimphu saqewanchis Jesusqa. Qankuna iglesiaman rispa juchayuq kani nispa Señor ninki chayqa, qankunaqa insultasankichis Señor Jesusta. Jesuspi nichu mayllan ayt'iman karqa juchasninchejta? Paykuna juchayuq wañunku, jinata paykuna juch'achisanku Jesustaqa insultasanku. Ñuqaqa kay pulpitupi tiyapuwan, imapaj kayta ruwanki saqenanchis tiyan nispa, kayta cheqatapuni ruwasunman chayqa Jesús wañun juchasninchejrayku payqa cheqatapuni cheqanyachiwanchis Diospa gracia nejta chaypi creeyqa kusitachu qosonqachis. Cheqatapuni runa masis kaypi imaraykutaj gracias qonchis, imarayku alabanchis Diosta, qankuna ukhupi mana kanchu pillapis mana jucha ruwajqa. Mana phisqa sojta juchastachu ruwankichis, mana yachanchischu phisqa pachaj waranqas askha juchata ruwankichis, jinapis q'ala llimphuchasqa kasan juchasniykichejqa. Chayrayku janaj pachaman yaykuy munanchis chayqa, chuschanchis puntamantapacha chaki puntakama mana ima jucha kanchu, q'ala tukukapun chay ratopi. Señor cheqan kasqanchista niwanchis. Bibliapi imaynata niwanchis, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku, Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Diosqa cheqan runaspaj ruwawanchis. Señor Jesucristo crucificakun. Ñuqanchis cheqan runa kani nejqa mana ñuqanchis mana pantanchischu. Pero jinapis Jesús llimphu saqewanchis. Chayqa Dios Señorta glorificay kasan. Qankunaqa mana ima ruwasqaykichisraykuchu juchata pampachankichis, mana chayqa Señor Jesucristo llawarin t'akasqanrayku Jesús jinata ruwan. Payqa wañun llawarinta t'aqaspa y chaypi juchasninchis llimphuchasqa astawan yuraj rit'imanta saqewanchis. Chayrayku ñuqanchis cheqa runas kanchis, pero wakinkuna juchayuq kani nisanku chayqa may jinachu kasan. Chayrayku Señorpa ñawpaqenpi graciasta qonchis. Kunan runas nisanku, ay manchay jatunyasqa, imayna paykuna mana juchayuq kankuman, mana kanchu ujllapis mana juchayuqqa nispa. Ñuqa sonqoy ukhupi nini, imaynata ñuqa orgulloso kayman, payqa juchasninchista pampachan, qankunataj mana juchayuq kani nisa, paykunataj juchayuq kasqankuta nisanku. Señor perdonanña juchasninchista, paykunataj chay yachaspapis juchayuq kani nisanku, chay orgulloso kayqa kasan. Tukuypis tukuy imaymanamanta t'ukurinku, supayqa t'ukuyninchista jap'in, payqa juchasapaspi tukuchiwanchis, chayrayku juchusapas kanchis. Señor juchasniyta pampachay nispa. Imatataj Jesús cruzpi ruwarqa? Chaypi Jesús fracasanmanchu karqa? Mana. Mana jina jatunmanta insultasunmanchu. Jesús llawarninta t'aqaspa pay ñawisninpi makisninpi ch'aqatarqanku, llawarninta t'aqaspa payqa cheqatapuni llimphuchan juchasninchista. Pero Señor juchasniyta pampachay neyqa, Señor Jesús cruzpicha fracasaman, jinatacha qhawasanku. Ma jinachu kaman, pero ñuqanchisqa santificasqaña kanchis, ñuqa k'acha kani, ma jucha ruwanichu, llimphu kani. Mana chayraykuchu santificasqa kanchis, mana chayraykuchu llimphu kanchis. Ñuqa juchallikuni chayrayku wañusqa kanay karqa, pero chay castigo nejta payqa ch'aqatasqa, payqa llawarnin nejta, payqa cheqanta ruwawan, santo justo kani. Mana kayqa jatunpaj qhawakunaypajchu. Mana chayqa glorificanapaj Señor Jesusta kasan. Chayta entiendenkichischu? Llimphutaña saqewan, Señor, huchasapa kani. Imaynata sonqon hina nanachisunman? Ah, ñuqachus kayman chayqa, ah, runa ñuqa qampaq manachu wañurqani, qhasipaqchu wañuni nispacha. Hinatacha payqa phiñakuman, payqa llawaninta t'aqaspa wañun. Hinapis chayta yachaspa wakinkunaqa huchayuq kayku nisanku. Mana hinachu kasan. Jaqay runastaj nisawanchis secta secta kasqaykuta. Mana paykuna Biblia riqsinkuchu, chayqa mapuni hinachu kasan. Ñawpata qhawarispa ñuqanchis huchasapas karqanchis, pero Jesucristo ñuqanchis niqta wañun chayrayku ñuqanchis manaña huchayuqchu kanchis. Ñuqa chayta sinchitapuni nini. Tataypata tiyan uj runa masin, paypata librerian tiyan escuelaj ñawpaqenpi. Ñuqa tatayta nini, tatay, cuadernoy tukukapun, ah, chay runa masiyman mañay nispa tatayqa niwan. Imayna kasanki, wiraqochiy, yaykumuy nispa, ah, tatayqa mañawan, uj cuadernota mañasasunki, mayqenta munanki nispa, kayta kayta munani nispa ñuqa nini. Ah, 15 centavos kayqa nispa, allin kasan nispa ñuqa hap'ispa chayta nini. Chaymantaqa chay librota lápiz apani, cuaderno apani, tataytaq chay cuentataqa pagan. Señorta mañani chayqa tukuy imata Señor quwan. Ah, payqa bendecian, chayrayku quwan. Y tataytaq chayta allinyachin. Tatanchispis kikillantataq paypis chay tatayqa cuadernos rantisqaymanta payqa pagan. Jesus nichu huchasniykita pampachama, chayqatachu payqa pasapunman, ma hinachu kasan. Chayrayku mana hayk'aq ñuqa t'ukurirqanichu manuyuq kasqanta, tatay paganqa, tatay paganqa, tatay quwan nispa, tatay mañay niwan nispa, apay apay nispaqa chay runa masin niwaq. Chanta pay cuenta ruwan tataywan. Jesuspis kikillantataq mana chayta mana Jesús chay cuaderno cuentata niyta munashanichu. Mana chayqa Jesús huchallikusqanchismanta huchasmanta payqa allinyachin. Payqa cruzpi tukuchan tukuy huchasta. Mana perdonta chay huchasmanta mañana manañachu kasan. Ñuqanchisqa gracias qunanchis tiyan chay perdón quwasqanchismanta. Huk kuti Huk kuti ñuqa servicio militar tukuspa ñuqa munarqani ruwayta servicio militarta ruway munarqani Quimchonpi. Chanta ñuqa Apcotoman risarqani, ah chay ladoypi huk extranjero chukuykuwarqa ñuqa paywan parlariy qallarirqani, mana inglés ñuqa sumaq parlay yacharqanichu, ñuqataq parlarqani kaymanta haqaymanta, maymanta hamunki Inglaterramanta nispa payqa niwarqa. Misionero hina hamuni nispa, maymankuna risanki nispa waturirqani, ah payqa viajasan nin, viaje evangelístico ruwasan nin, mana viajashallani nispa payqa nirqa. Ñuqa chay rato manchay phiñarikurqani, mahinatachus runay karqa pero huk misionero imaynata turismo ruwaman evangelio predicananta nispa ñuqa payta k'amirqani. Qanqa mana predicaspachu viajasanki nispa, ah k'achakama viaje evangelístico kaqtin nispa, chay inglesesqa manchay k'acha wiraqochis kanku. Ñuqa viajanaypis tiyan qam ima importasunki niwanmancha karqa pero payqa mana imatapis niwarqachu chayta qhawarispa ñuqa uraykurqani ma imatapis nirqaniñachu qhochanpi uraykurqani chaymanta Apcotoman ripurqani busman wichirinaypaq payqa ladoypi sayaykurqa wiraqochi par niwarqa puñuymanchu kunan ch'isi wasiykipi nispa ah Chaymantapi wasiman pusarqani chaymantaqa manchaypuni uj karqa monte ukhupi kasajtiyku monte ukhupi kasajtiyku ni pozoman rinaykupajpis 50 metros purina karqa pero chaypi uj mayitu karqa chay yakituqa llimphu kanpis ma ñuqa imatapis ruwajchu chay yakuqa ñuqa chaypi pantarqani. Misionero Andersonta chay yakituta qurirqani. Kay coreano ch'unchulasqa inglesespa ch'unchulawan ujinata kasan. Pay chay yakuta ujyaykuytawan payqa tukuy tutantin q'achalerawan kasarqa. Disculpaway wiraqocha Anderson nispa, kunan qhepata t'impuchispa qosqayki nispa. Payqa 4 p'unchayta chaypi winkusqa kasarqa. 4 p'unchay pasarpayarqa. Chantapis allinyakuspa jinarqa payqa. Ay wiraqochi Anderson nispa perdón mañagrikurqani. Paytaj niwarqa qanwan parlarimunani nispa, ñuqataq paytaj niwarqa ñuqa pastoreswan tinkuni, misioneroswan tinkuni, evangelistaswan, ministroswan ima, pero mana jayk'aj qhawanichu uj runata qan imaynatachus tiyan jinata. Kunanpuni qhawarini imaynatachus tiyasqaykita nispa. Imata nisanki mana ñuqa imatapis ruwanichu nispa ñuqa nirqani. Kay runaqa niwarqa ñuqa munayman tiyayta uj watallata qanwan saqewankimanchu nispa niwarqa. Ñuqa chayta uyarispa asiykukurqani mana imapis kanchu qanman qunaypaq nispa nirqani. Chanta payman waturqani qanqa qanman misionmanta qolqe chayamusunki Inglaterramanta pachay ari nispa pay niwarqa. Ñuqata mana pipis yanapawanchu nispa nirqani. Manchaytapuni yarqhaypi kayku kanpis. Wasiykipiri ashkha t'anta tiyan, t'anta tukukuqtinri qan niwanki kay t'antata nispa ñuqa t'antaykita qhawaspa mana Diospi suyay atisaqchu imata ruwanay tiyan nispa. Imaynata ruwasunman nispa nirqa t'antayki qorwariyachun kanpis mikhuyniykipis p'osqosachun ama quwaychu nispa nirqani. Ay ajina kachun nispa niwarqa. Chanta pay jamurqa ñuqawan khuska tiyarqa uj wasipi. Chay ingleses wiraqochisqa manchay k'achapuni kanku. Chanta paywan tiyaspa manchay allin tiyakurqayku. Chanta pay riporqa y chay wasitataq maypichus tiyarqayku regalapuwarqa. Ñuqa askhatapuni tarirqani. Jinapi payqa ma wasi apakapuyatirqachu. Mana qolqetapis urqhuyatirqañachu. Wiraqochi par kay wasita jap'iy apaykachay kaypi tiyay nispa niwarqa. Ñuqa ah Dios kay wasita regalawan nispa. Ñuqa kay evangeliota predicasaspa askha ñak'ariykunas chayamunkanpis llakiykunas. Pero kay Diospi tiyakuspa ma imapis ma jinalla kasan tukuy ima atikun ruwayta. Misionerosta Estados Unidosman kachaspa uj kuti ñuqa chayman rirqani. Chaypi allin kasarqanku jatun sonqoyuq ñuqata paykunaman nirqani qankunaman uj tarea qusqaykichis nispa. Tukuy t'aqasqa kasarqanku chaymanta qallaykamurqanku. Chay wasipi kasankichis chayqa qankuna bosqueman rinkichis chaypi uj matrimonio uj ticketllata rantinqa rinanpaq nispa. Phisqa chunka pachaj chunka phisqa pachaj pachaj phisqa pachaj kilometrosta rinkichis. Ni pipis ima niyatirqachu ñuqa nisqayrayku. Chayta niytawan ñuqa Coreaman kutirimurqani. Chayman uj tiempomanta kutirillarqanitaq. Chay misioneros iglesianchismantaqa paykuna ticket rinallankupaq saqesqanku nitaq qolqeta apasqankutaqchu. Y chayniqpitaq paykuna tiyasqanku uj killata. Chiqatapuni paykunaqa paykunaqa allin tiyasarqanku Dios mikhunata qusqa paykunaman puñunankupaqpis. Kunan paykunaqa risarqanku waj misioneroswan misionmanta parlarinku qankunaqtapis misioniykichis kanchu nispa. Misioniykichis kaspa chhina kachay kachasunkichis nispa. Misionninchispiqa astawan allin kaqta ruwanku wajkuna misionesmanta. Mana comparay atinkuchu chaytaqa. Chayrayku runamas saqay runasqa mana ticketninkuqa rinankupaq jamunankupaqchu mana chayqa rinallankupaq. Chantapis waj llajtasman mana jayk'aj risqankuman rinku, chaypi ima mikhuna kachu, imaynatachus puñunanku, imaynata uj killa chaypi kasarqanku paykuna? Pitaj allinta ruwan? Ah, Dios allin kajmanta ruwan. Paykunaqa jinamanta paykunata yachachini. Jinapis maymanpis rinqanku, maymanchus ñuqa paykunata rini chaypi Dios paykunata yanapan, Dios punkusta kicharin. Ñuqanchis kunanqa kachayku 2300 misionerosta waj suyusman kachayku. Paykuna allin kaj misioneros kay pachamanta kasanku. Estados Unidosman kachayku misionerostapis paykuna ch'usaj maki rinku. Misioneropis Brasilman rej niwarqa mana ñuqa parlay yachanichu Brasilpaj siminta nispa. Imataq karqa? Chay ratopi uj avión karqa Coreamanta risarqa Brasilkama. Pantani? Uj avión risarqa Coreamanta Brasilkama. Mana buschu avión. Ñuqataq payman nirqani, wichari chay avionman Brasilman rinki chayqa uj p'unchaypi chayanki uchikampiwanchus kanqa. Chay chawpitaq parlay atiwaj paykunawan pikunachus qankunawan rinqanku chaywan parlariyta atiwaj nispa. Payqa mana rejserqachu portugués qalluta, uj palabrallatapis mana rimariyarqachu, mana parlayarqachu. Kunanqa tukuy Brasilta pay dominarin, kayqa sumajmantapuni kasan. Waj wawqe masi ch'usaj makinwan rerqa, aeropuertoman rerqa. Mana payqa inglés qalluta yachallarqatajchu. Aduanapi watusqanku payqa jijiji nispa asikusqa. Iskay phani junt'ata chaypi kasqa. Chaypi sayasqa saqerpayasqanku. Chaymantapis pay llojsiytawan nisqa intipis yaykupusqaña. Pero ujnejmanta uj warmi coreana jamusqa paytataj nisqa qanqa nichu chay misionero kanki nispa. Ari, ah tiyan uj waw uj runa masi pay wajyamuwan kunan paqarin uj misionero risan uj llajtaman maypichus qan kashanki chayman. Mana payqa uj palabrallatapis yachanchu qan yanapariy nispa niwan nispa nerqa. Kay warmeqa Kay runataqa iskay phanita jap'isarqanku, ma lluqsimuqchu payqa ripuytaña munarqa kanpis, paykunawan khuska tiyaspa payqa qallarirqa kawsayta jinamanta. Chay wawqi masi predicay munarqa kay evangeliota, ñak'ayta payqa parlaj khakayaspa ma parlay aterqachu, ima nerqanku payta? Uj palabrata niy nispa payqa uj palabrata nerqa. Chay paykuna ukhupi ima niyta munan kay nispa, kaytachá niy munan nispa. Kunan watejmanta parlariy nispa, jinamanta payqa kay evangeliota predicayta qallarerqa. Mana kanchu wajnejpi misioneros allin kaj ñoqanchispata jina kay evangeliota predicanankupaj. Cheqatapuni maypichus kay misioneronchus kasanku, 2000 lugarespi kasan Dios paykunawan llank'arin, kayqa sumajmantapuni kasan. Ñoqa rini waj suyusman kunan kuti, paykunaqa qallariyninpi chayamunku jinamanta jinamanta kay suyuman kunan sumajmantapuni kasanku. Chantapis chay chhika wawqe mas tiyan manchay k'achatapuni chay suyuj parlayninta paykuna rimarinku. Cheqatapuni Dios kachawanchis chayqa. Qankuna yachankichischu? Imaraykuchus pay paqarikusajtin mana parlaj rispa kachamuwanchis? Ah, ñoqanchis paqarikunchis ni uj palabrata parlaspa, pero tukuypis jinamanta sumaj tiyanchis. Mana pipis llarqhaypi kasanchu, mana t'anta mañasqan mañay atisqanrayku, ni ima ch'ampa kanchu. Ah, Dios ñoqanchis ukhupi kawsarispa, Dios ñoqanchiswan kasan. Herodes rey karqa kanpis sapan kasarqa. Pedro cheqatapuni uj pescadorlla karqa. Pero Dios paywan kasarqa. Chay ujinayachisan Pedro wañuchimunasajtin Dios salvan payta. Herodes wañusaspa Dios mana paytaqa salvayatinchu. Qankuna maynamanta kasankichis? Qankuna qhawariychis chayta. Qankuna yachanaykichis manchay kusisqa kanchis. Pasaje qowanchis, uj plato mikhunchis, llarqhay pasaspapis, uj tiempo pasqanpi Diosqa ñuqanchis ukhupi kawsaspa kawsarispa llank'arin kayqa sumaqmantapuni kasan. Chayqa sumaq allinpuni kasan. Ñuqa Nueva Yorkman rirqani, Nueva Yorkpiri Pastor John Yumpar, pastores Estados Unidosmanta, kunanqa invitasqa waranqa misionerosta tuta p'unchay paykunaman kay evangeliota predicayku. Paykuna kay palabrata uyarispa runas cambiarisanku chayta qhawariyatiyku. Tukuy misioneros karqanku, pastores karqanku. Paykuna pastores kanku mana creenkuchu Jesús pampachaña juchasninchista, paykuna juchayuq kanku, paykuna ma creeyatinkuchu kay perdón de pecadospi. Kuraqninmanta paykunaqa ñuqanchis ninchis Jesús wañun juchasninchisrayku, kusi p'unchay, kusi p'unchay Señor juchasniyta pampachan y oraspataq paykuna nisanku Señor juchayuq kani nispa. Paykunaqa ma juchayuq kani nisanku chanta llakisqa kasanku, kusisqa kasanku. Pero Pedrori, Pedrojta karqa feynin, payqa Diospi creerqa. Herodesri, pay rey karqa mana Diospi creeqchu. Pedro ma confiakuyaterqachu paypi, payqa Diospi confianan karqa. Kunan Dios mana saqerayaterqachu Pedrota yanaparqapuni. Pero Herodesri munayninman atiyninman hina ruwaj. Mana payqa allinyachiy aterqachu imatapis Diospa ñawpaqenpi charayku payqa khuruwan khurusqa wañurqa. Chay llaqta runasqa Herodesta hatunyachiy munarqanku, Herodes mikhunata paykunaman quq. Chaypi nirqanku kay rimayqa Diospata mana runaqtachu nispa. Chanta Herodesqa hatunyasqa hina karqa. Y Dios chayta qhawarispa qan Dios hinachu kanki nispa wañurpayachirqa. Pedrori Herodesqa Pedrota wañuchimunarqa chantapis qhawarirqaña ima p'unchaychus kananta. Pero angelninri waqtanta llanqharispa Pedrota llikch'aricherqa. Imayna kanqa ñuqanchis Pedroj lugarninpi ima sumantaq warmi imayna kanqa wawasni imayna kanqa nispa. Pedrori qhurqurisarqa puñusarqa. Pedro sayariytawan chantapis nin chumpiykita mat'ikukuy chanta huk hut'ayki churaykukuy nispa jinapi punku kicharikun. Pero runa este wawqi masisninchis paykuna orasarqanku manchayta Diosmanta mañapusarqanku. Dios Pedroqa peligropi kaspa hinasarqa, pero pay askha tiempota kawsaspa kay evangeliota predicaspa pay wañunkanpis, wañuyta wañupunkanpis, pero Herodesri rey karqa, siervosnin karqa, soldadosnin karqa, payqa mana aterqachu imatapis ruwayta, payqa hinallapi wañuporqa. Runa masis ñuqanchispis ñuqanchis Pedroq ñanninta risanchis mana qolqenchis kanchu nitaq allin yachayniyuqchu kanchis hinapis Dios waqaychawanchis ñuqanchista ñuqanchis astawan benditos kanchis chayrayku k'acha kawsaypi tiyanchis. Haqay runas tukuy imayuq kanku kay pachapi chaykunamanta. Runa masis thaskirispa pisimanta pisi fey kawsayman rinanchis Diospis qallariyninpi kay evangeliota predicarinapaq ñuqa yaykurqani Apcoton neq lugarman kay pi sumaqmantapuni kasan chay ratopi imata t'ukurirqani wakaqa astawan hatun ñuqamanta nispa waka pasuta mikhurispa ñuqa astawan huch'uy kani bueymanta kanpis. Ashkha pasto tiyan kanpis, ashkha laqhes tiyan. Pero wakari mana ima pastotapis mikhunchu. Pasto chawpipipis kallantaj pastos mikhunapaj, kallantaj chanta kallantaj qoras, asna qoras mana mikhunapaj. Ñuqapata nima ch'ampay karqachu. Runasqa mana yacharqankuchu imatachus mikhusqayta. Wakinkuna misioneraspis qullqiwan tiyaq kanku, pero ñuqa hinallapi tiyakuq kani. Uj p'unchay uj wasiyuq karqa maypichus ñuqa tiyaq kani chaypi, chay wasiyuq warmiqa manchayta fumaj. Payqa tabacuta chayta mayt'uspa, qhaqurispa, periodicopi churaykuspa, chayta k'uyukuspa payqa fumaj. Ñuqataq payman nirqani, mama, imarayku qan chay chhikata fumanki, mana hina allinchu kasan, nispa. Chantapis periodicopiqa chay imprentapi qillqanku chayqa ashkha cobreyuq, chayqa veneno nispa, mana allinchu. Qan wayna imata yachanki, thuh, nispa. Manchay k'acha chay warmi karqa kanpis, manchay k'acha karqa. Chay wasipi tiyaspa Diosqa chiqatapuni manchayta ñuqa gracias qusarqani. Mana qullqiy karqachu. Ñuqa 9 killata chaypi tiyarqani. Dios hina saqiwarqa chayrayku manchay gracias ñuqa qurqani. Mana qankuna t'ukuriy atinkiwachikchu may chhikatachu gracias qusqayta. Kay pachapi mana llarqhaypichu tiyanchis, mana qankuna chayta t'ukuriy atinkichischu. Ñuqanchis sumaq tiyanchis. Mana hayk'aq ñuqaqa mana hayk'aq makiyta aysarinichu waj runasman mañakuspa, wakinkuna estafasqayta ninku ñuqa asikuni chayrayku. Dios ñuqanchiswan kasan, jinamanta parlaspa chiqatapuni mana chiqatapuni Dios riqsiwanchis chayrayku chayrayku mana allinchu kanchis unquyrayku mikhunarayku imarayku uqa mana creenchu Dios waqaychiwasqanchista chayrayku ashkhas jinamanta tiyanku tiyanchis Diosqa jatunmantapuni chayrayku ñuqa manchayta gracias quni Apcotonpi tiyaspa kay kawsaypi Champalipi tiyaspapis chiqatapuni ñuqaqa manchay kusiypi tiyarqani allintapuni. Chaypi uj misionero Mascarpi karqa Camnampi Cochan Champalipi uj salón de cultota sayaricherqa chaypi 700 acres karqa uj diataq misionninchisman wajyamurqa. Mana allintachu payta sarqa chanta kachamuwarqayku imarayku Champalima a mercado chamanta 10 millaspi chayman uqa purispa chakipi chayta atin ñuqa purej kani uj p'unchayri chayman purisajtiy iskay maqt'as risarqanku ñuqa paykunata qhaterqani imayna kashankichis nispa jaqay iskay maqt'asqa iskay qharis karqanku. Iglesia Champalimanta jamurqanku ñuqayku jamuyku chay iglesiamanta paykuna inglés yachachiwayku nispa. Chay ministrokuna mana iglesiaman jamusanchu mana kanchu uj miembrollapis chaypi chay tardepi manchayta paykunaman evangeliota predicarqani. Chanta mana jinallatachu paykunata saqerpayarqani paykunaqa imata ruwaj kanku mana qochapi llank'ana karqachu paykuna asesores sastrepata karqanku paykuna botones churaj kanku imachus mana allin kasqanta paykuna urqhuspa allinyachej kanku. Iskay phani khuskanniyoj manta p'unchaypi llojsej kanku. Chanta paykunaqa chunka phanita iglesiaman jamoj kanku, mana ñawpa saqejchu kani paykuna puñunankuta. Uj phanillatapis Bibliata ñawirinaykichis tiyan nispa. Chay wawqe masis jamoj kanku sapa ch'isi uj phanita Bibliata ñawirej kanku. Manchay k'achapuni karqa, ashkha tiempo jinapis pasaporqa. Paykunanejta uj iskay runas qhochanpi salvacionta tariparqanku. Uj wata khuskanmanta Champanipi order orden qowarqanku cuartelman rinaypaj, mana riy munarqanichu jinapis rerqani. Ñoqa soldado base de comunicacionesmanta ROC karqani. Chayqa curso operador de radio kashan, chaypi código Morse chuchuchu toto chuchuchu tototo chuchuchu cuatro tototo chuchuchu chuchuchu tototo. Chay código Morseqa jina ruwaj kayku. Jinapis sumajmantapuni kay karqa Thellonpi karqa uj escuela comunicacionesmanta chaypi ñuqayku rinayku karqa Thelloman chay yachachina wasi comunicacionesmanta juch'iy karqa ñuqaykuri chaypi qallarirqayku Wanllun Wanllun llajta nejpi ruwarqayku uj kaj promoción karqa kaypi sumajmantapuni karqa. Wakin kuti runasqa jamoj kanku semanapi promociones kinsa chunka ujniyoj paykuna Tigres área comunicacionesmanta karqanku uj p'unchay ñuqa tantarqani runasta predicarqani kay palabrata jinapis q'ayantin ñuqa yachaqasharqani ROC Oxupar jamuy profesorespa salanman nispa saluday niwarqa ñuqataq paykunaman napaykurerqani soldado Park chukuykuy niwarqanku soldado Park niraj kayman jamusajtiyki imatá ruwaj kanki nispa ñuqa ministro iglesiamanta karqani ah jinata qhawarerqayku nispa kay runaqa Yachachej ñuqa yachachiwaj kayku ñuqaykuta niraj cuartelman jamusaspa kunanqa pay Suchipi tiyan kunanpis paywan telefononejta parlani paywan tinkuy munarqani payqa Payqa ujyarqa, fumarqa, corrupcionpi yaykorqa cuartel ukhupi. Soldado Park cultoykita qhawarispa concienciay mana saqewanchu nispa. Ñoqatataj nerqani, ah wiraqocha líder munayman mañarinawaykuta uj claseta culto kapunawaykuta ah chay chunka sojtayoj claseta nispa, ah llave qoychis nispa. Sapa domingo chaypi culto ruwaj kani sapa munaspa q'ayantinpis qankuna qhawariychis manchay kusisqa chay edificio ukhupi sapa sábado machay k'acha chay cuartel karqa imarayku sapa sábado ROC, SOS chaypi karqa tantasqas grupos kaj kanku sapa grupopi sojta chunka qanchis chunka runas karqa chayrayku kusisqa kasharqayku y kuraj kaj tukuymanta chaypi chaypi tiyan imata qan bañoman rinkichis kurajpaj ñawpajta chay mami khuyatinkichu kirusniykiwan nispa. Ñuqa killasta chaypi llank'arini, mana ñuqa cuartel saqey munarqanichu, munarqani kay evangeliota predicayta, chayrayku pachi qosarqani, sapa semana mosoj soldados jamoj kanku, ñuqa chayman yaykoj kani, ñuqa kuraj karqani chaypi, chay soldadospaj kuraj karqayku, machusña karqayku, ñuqa chayman rispa parlaj kani, allintachu purinkichis trenpi nispa, allamanta allamanta kaychis nispa. Makiykichista uqhariychis pichus iglesiaman rejkuna chaypi, chaypi jisq'on jisq'on chunka kurajninmanta makinkuta urqharej kanku, q'ay jamuychis cultoman nerqani. Kaypi sumajmantapuni karqa runa masi, ñuqa chaypi predicasarqani, jinapi punku kicharikorqa, chayman líder jamorqa, pichus encargado karqa entrenamientomanta. Chaypi ñuqa khakaysarqani, payqa rillaypuni rillaypuni nisawarqa. Chaypi tukuspa paytaj ñawpajman llojsimuspa niyta munani nispa, pitaj pitaj payta mana niyta atinmanri? Kay runaqa jamun cuartelman, payqa karqa líder entrenamientomanta, chaypi kasarqayku phenan alto patapi, chay alto patapi phenanpi jatun orqo tiyan, chay uj ladopi pampa karqa, k'acha lugar karqa. 20 kutita dueñonpis cambiarpayan killapi coreano del surmanta, subcoreanos k'acha kanku, subcoreanos p'unchaypi allin kanku y norcoreanostaj tutanpi sumaj kanku. Uj p'unchay payqa mandatota jap'isqa chay nejta jap'inanpaj chaypi soldadosnin kasarqa, paykuna suyasarqanku sut'iyananta. Ujkuna chay alturamanta uraykamuspa kurajninmanta soldadosqa wañunku chaypi, kunan pay tukuy paykuna ujkuna chayta rispa jallp'ankuta yuyarikuspa waqasarqanku. Manchaytapuni sonqon nanaj payta chay waynas wañunanku. Chaypi muyukuspa uj soldado chaypi k'umuykuspa simin ukhupi parlasarqa, qan imata ruwasanki nispa nerqa. Ah, señor líder ñuqa orasani nispa, chanta payqa mancharikorqa. Qan orasankichu? Ah, kunanmantapacha orasaj nispa. Oray tukuypaj nispa nerqa. Chanta payta nerqa uraykuy. Mayqenpipis creeychis, Budapipis imapipis creeychis, pipipis creeychis. Tukuy t'ukurerqanku wañunankuta, chay ch'isi paykuna waqasqanku oraspa, manchayta mañakuspa paykuna orasqanku. Budamanta, mar Diosmanta paykuna chay rato paykuna maqanakus risqanku y chaypi pisi majt'aslla wañusqanku, jinapi paykuna atipasqanku chaypi payqa. Chanta chaypi líder nisqa, ah, kayqa orasqanku nejta paykuna kallparikunku nispa. Mana iglesia karqachu, ni pastor karqachu, ni capellanpis karqachu. Para payqa mana domingo jamuyachajchu, jinapis jamorqa. Chaypi kusisqa kasharqani, chay ratopi ñuqa soldado comunicacionesmantaña karqani. Soldado de comunicaciones guerra, Vietnam guerrapi wañunku. Ama liderta disparankichu, mana chayqa soldado de comunicacionesta disparanayki tiyan nispa. Ah, mana paywanqa mana llojsiyatinkuchu jawaman nispa. Chaynejpi askha soldados comunicacionesmanta wañunku. Ñuqa ajllasqa karqani Vietnamman rinaypaj. Y lidertataj ñuqa liderta napaykusarqani. Ñuqa risani Vietnamman nispa, qanchu risanki nispa, arí nispa nerqani. Administradorqa payta orqhonki nispa niwarqa, jina cuartelpi kasan. Ñuqa ujtawan baseyman rejtiy, qan imapaj jamunki nispa niwan liderneyqa, niwanku mana rinayta nispa nerqani. Qan ima qhawanayki tiyan paywan nispa. Payqa oficialla ñuqa soldado kani nispa. Chay ratomantapacha payqa qhawasawarqa ñuqata. Ah, paypata patrocinadornin tiyan nispa qhawawaj, pero ma jinachu karqa. Ujmanta chunkama, ujmanta pachajkama tukuy runas kay evangeliota predicajkuna qolqenpis tukukapun, chaypi ñak'ariypi kaspa jinanku ma jinachu kasan. Ñuqa chay ratopi warmi unsu waway nacikusqamantapacha uj tiempota yarqhaypi kasarqayku. Chanta uj chajraman rirqayku. Mana chajramanchu uj orfanatoman wajcha wajcha wasiman rirqayku. Tata Diospaj wawan kani, mana ñuqa imatapis mañasqaykichischu. Saqewaykumanchu wawasman Diospaj palabranta Bibliamanta yachachinaykupaj, mana imatapis qonawaykichu tiyan nispa nerqani. 18 watayojta paykuna llojsinanku tiyan. Qankuna qhawariychis imayna laqhapichus paykuna tiyasqankuta, paykuna feynin kananpaj chayta chayman kachawarqanku. Warmiy chaypi takisarqa, yachachisarqa, Señor munakuwan, Señor munakuwan nispa ñuqata Bibliata paykunaman yachacherqani. Directortaj karumanta uyarimusarqa. Tardeyaykuyñan karqa, manchay misk'i mikhuyta apamuwarqa. Qankuna qhawariychis chayta manchaytapuni gracias qospa chayta mikhorqayku, mikhoj kayku, yachachej kayku, cenata mikhoj kayku, watejmanta yachachej kayku y tardetaj wasiman kutirej kayku. Warmikunakama mana allin puriy yachanchu, pay purej ñuqataj karupi saqerpayaj kani payta. Ñuqa chinkarej kani chay almuerzo mikhusllapa manchay kusisqa kasarqayku Kimchonpi. Kapuwarqayku chaypi uj concierto chanta uj director Kimchonmanta jamun, ah ñuqa payta sumaj rejsini nispa. Payqa directorman wawan kasqa orfanatomanta, pisilla payqa wañusqan kasan. Sapa rato ratoman rato Señor yanapawayku y chayrayku gracias qosarqayku. Misioneros misionerosniyku kachani paykunata Estados Unidosman, Africaman, mana ñuqa paykunamanta llakikunichu, imarayku ah paykunawan Dios kasan chayrayku. Kawsayniy ukhupi mana kanchu astawan allinamanta tiyay, ñuqaqa Diospipuni apoyakuni, cheqatapuni chay Diosninchisqa kawsasan ñuqanchik chawpipi llank'arisan. Pedroqa wañunan karqa, mana mikhuynin karqachu, jinapis Dios kawsayta payman qon. Chayqa sumajmantapuni kasan. Niwankuman chay testificanayta chayqa, tukuy tutanpipis mana alcanzanmanchu, chayrayku pachiqoni Dios saqewan. Dios ñuqanchis ukhupi kashan chay kawsasan chayqa, pay ñanninchista apaykachan chay Dios kawsasan ñuqanchis ukhupi chayqa. Kaymanta ñawpajman chaymantapis saqesqanchistapis pay saqen chay, mana palabras kanchu chayta ñuqanchis t'ukurinanchikpaj. Ñuqa mana kallpayoj karqani, 30 watayniypi ñuqa mana kallpayoj karqani. Pastor Omenson ninpuni orayku Señor saludta qowayku supermaman jina. Chaymantari ñuqa 80 watayojña kani, tukuy suyusta puririspa ñuqa sumajtapuni avionman wicharini. Runas imaynata avionman wicharinku chunka phanita ma wañuy munasankuchu. Pero chaypi mikhunata qowayku, yaku mikhunata qowayku, yakuta qowayku, chantapis puñuyku, librotapis ñawiriyku, aburrisqa kasayku chaypis pantalla qhawariyku, ma ima llakiy kanchu. Dios kawsaspa kawsasqa kasaspa llank'arin. Kawsayniypi chay Diosta mana ñuqa saqeymanchu, atestiguanaypuni tiyan iglesiaman jamuspa universidadpis mana teoriallatachu yachaqanqanku, mana chayqa uyarinanku tiyan Diosta qhawarinanku tiyan, pero runas tiyan ma atinkuchu ruwayta. Estados Unidosman rispa nerqani matrimonioqa tukuy niychis rinaykichejpaj nispa, paykuna qhawariwaj kanku, paykunakama qhawarikoj kanku, chay matrimonio uj killapi riychis waj llajtaman mana rejsinkichis chaynejman. Pasaje rinallawan riychis chaypi uj killa qhepakunkichis nispa nerqani chanta chaypi runas tantasqa kasharqanku testificaspa mana tukukuy aterqachu. Mikhunata qowayku, imatachus p'acha qowarqayku jinallatapuni tiyayku. Dios kawsasqa kashan, rejsiwanchis, apaykachawanchis chantapis. Imarayku qankuna makita aysarishankichis runaman? Qankuna Diosman makiykichis aysanaykichis. Chantapis niwanchis qoykichis nichu qoykichis hinata? Mana hayk'aq niwanchu hinachu. Ima llakiypipis yanapawayku Diosqa chayrayku gracias qoyku. Chay wawqe masi qallariyninpi manchachikoj, pero uj tiqueta rinanpaj chay matrimonio hinata llojsej. Chinapi rispa, chayman chayaspa, ma uj phisullapis karqachu, testimonio paykunajta uyarispa, Dios sumajmantapuni paykunata yanapasqa. Uj runa chayta qhawarin chayqa tukuy sonqonwan evangelio nejta tiyay atin misionerosqa. Tiyan misioneros allin kaj suyupi kasanku, chantapis kallantaj juch'uy suyuspi kajkuna wajcha chay juch'uy suyuspi kasaspa tiyasanku allinta kusiypi kasanku imarayku a Dios paykunawan kasan Dios llank'arin ñuqanchis ukhupi chay niyta munan. K'acha kawsaynin kay qankuna qankuna ma jap'isankichischu tukuy chaykunata mana kapusunkichischu arrozniykichis ni cotapis kallantajchu wasiykichisman paganaykichispaj pero Diospi suyakuspa Diosmanta chayta qhawarispa manchay kusikunchis y allinman tiyanchis graciasta qospa chanta sapa p'unchaymanta p'unchaymanta tiyaspa Diospa gracianejta tiyaspa manchay k'acha kashanchis graciasta qospa chayrayku ma saqey atinchischu ma alabayta Diostaqa misioneros qallariyninpi imayna kanqa wañusun chay nispa pero cheqatapuni Dios kawsarispa kawsasqa kasaspa mana kanchu ujllapis yarqhaymanta wañoj mana kanchu yarqhaypi kaj Dios jinamanta mikhuna qowayku Dios yanapawayku chayta uyarispa manchay sumajpuni kasan kayqa chayrayku gracias qoyku kunan jina yachachisqa kasan Dios imatachus Dios yanapasqanta chay runaqa espiritual kasan Diospi apoyakuspa tiyan kunan kurajña kani. Kinsa chunka watayoj kasajtiy ñuqa Estados Unidosmanta Latinoamericaman rinay karqa ñuqa chaypi warmiwan maqanakorqani manchay onqosqa kasarqani chantapis nerqayku kunanqa kutirinanchischu tiyan Coreaman o Latinoamericamanchu risun tawa kinsa tawa suyus chaypi suyasawarqayku wañusun chaypis jaku nispa avión suyasawarqayku chay ladoypi uj warmi jovenlla kasarqa chay ventanilla nejpi iskay lugares karqa kinsa asientos chaypi karqa ñuqataj warmiywan kasarqani y chay warmita ñuqa nerqani señora mañarikuykiman imatachus warmiyqa manchay onqosqa kasan nispa qan riwajchu jaqay qhepa asientoman nispa chay asientoykita qowaykumanchu nispa chay warmi chaypi winkusqa rinanpaj yanapariwaykuman chayqa kusisqa kayman nispa chanta warmi chaypi winkuykorqa ñuqataj waj asientopi chukuykorqani ah chaypi warmita qosan munanan tiyan y jayk'ajta warmita munakusun jinata jinamanta ñuqa Latinoamericaman rerqani ñuqa manchay onqosqa kasarqani kanpis ñuqa chayta sumajmantapuni yuyakuni. Cheqatapuni ñuqa predicata tukuspa qankuna ukhumanta pitaq jap'iy munan imposición churanayki churaykunaypaq jamuychis kayman nispa chaypi pachajmanta pachaj runas jamorqanku ñuqata makiyta churaykunay karqa paykunaman ñuqa jinamanta allin tukorqani chanta Coreaman kutirinayku karqa avionman rerqayku y askha wawqe masis jamorqanku despidikoj chaypi nerqanku ah kunancha pastor Oxoparta qhawasun niñacha qhawasunchu nerqanku ñuqa jinamanta purispa purispa cuerpoy allinyasarqa kunan ñuqa kurajña kani runas ñuqa jina astawan allin saludniyoj qhawarisunman pero ñuqa chunka pusaj chunka watayojña kasani tukuy imapi Dios yanapawan cheqatapuni pay yachan ñuqa allin kanay aychaypis allin kanay pay llank'arin ñuqapi pay qhawariwan. Imatapis ñuqa willay munani chayqa sut'iyanakamapis willasuykichisman nichá tukuchaymanchu. Payqa yanapawanchis waqaychawanchis waranqa imasta ruwan. Pedroqa wañunan karqa, wañunan karqa Pedroqa. Cheqatapuni Pedroqa Dios kawsayta qon payman. Pascuapi payta urqhuy munarqanku wañuchinankupaq. Chaypi tutayayña karqa Diospa angelninrí pay wañunan karqa q'ayantin. Pay chaypi puñuspa qhurqurisarqa mayqa mallich'ariyatarqachu chaypi waqtanta llanqharispa jatariy nispa nerqa huk t'akita mat'iykuspa p'achallikuy nispa pay chaypi punkus kicharikorqa payta angelpa qhepanta llojserqa. Y wawqe masri wasipi orasarqanku chaypi chay sipas Rude sutiyoj llojserqa punku kichariytawan payqa Pedro jamun nispa nerqa Pedro qayllaykorqa Pedro graciasta qosarqa chanta wajnejman riporqa Pedroqa chaypi qhawarisqankuna orasarqanku ñuqanchispaj ima llakiypis chamun tukuy runasman llakiykunas chamun Jesuspi creejkunaman pero kaypi imata ujinayachiwanchis ah Dios kawsashan ñuqanchis ukhupi payqa mana ima imatapis quwanchischu mana atipay atinanchistaqa llakiykunas chayamuwanchis yarqhaypis chayamun phutiykunas chayamun kunan tukuy ima mosqhoypi jina pasarpayan manchay k'acha tiempopi kashanchis bendecisqa tiempopi Señor Jesuspaj llawarnin juchasninchista pampachin kay evangelio sumajmantapuni willarin chayqa chayrayku graciasta qonchis Diospaj ñawpaqenpi Herodes rey karqa pay kawsanan karqa askha tiempota kaspa jina pero Pedrota wañuchinanku karqa wañuchisarqankuña pero ángel Diospaj angelnin nejta payqa libre quedan Pedro wañunan karqa ñawpajta jinapis nisqaña karqa wañunanpaj jinapi Dios angelninta kachamuspa payqa kawsachin payta kawsachin askha tiempota Pedroqa kawsan chanta payqa wañupun ñuqanchispis kawsakunchis Dioswan chay Diosqa mana pi kay pachapi kapuyta atinchu kunanpis payqa jinamanta saqen mana qolqen kajtin viaje evangelístico ruwanchis ñak'arisun kansan kanpis chay sapa tiempopi Dios yanapawanchis waranqa kutista Dios chayta qhawarichiwan jinapi yanapawan llakiykunas phutiykunas kapuwanchis jinapis misionerosninchisqa pastor ñak'arin ñuqanchis ñak'arinchis nispa mayma sufrimiento kanchu ujtaj chay Diospa atiyninta qhawarin chayqa kusisqa tiyan astawan qhawarispa chay astawan kusiy kan bendecisqa kawsay kapuwanchis Señorninchis Señorninchisqa kawsarispa pay kawsasqa kasan Señorqa munakuwanchis Señorqa tatanchis runamasis Cheqatapuni ocupasqa kashanchis ñuqanchis qhawarikunanchispaj pero si ñuqanchis fewan thaskirisun sapa p'unchay chayqa kunan qhawaspa imaynatachus uj sienten imaynatachus Dios yanapan chayta cheqatapuni Diospa munayninpi tiyasunchis allinta kunan kuti Estados Unidosman riyku askha suyusta chayrayku graciasta qoni chayman rini chay suyupi pastores iglesia publicamanta waranqa jina chaypi tantarikunku cheqatapuni ñuqa predicani chaypi cheqatapuni kinsa p'unchayta jina paykuna sumajman uyarisarqanku kay palabrata tukuytawan Coreaman kutirimuni chayrayku pachiquni Diosman paykuna ukhupi kan askhas juchayoj kallarqataj paykuna ukhupi askhas juchasninku pampachanku chanta kallantaj runas mana jap'iy aterqankuchu pero Señor Jesuspaj llawarninejta juchasnin manaña kanchu pisimanta pisi paykuna cambianku chayta qhaway atinchis ñuqanchisrí creenchis Diospi chanta wañusun chayqa kanpis Señor Jesús juchasninchista pampachan chaypi creenchis chayqa juchas ruwanchis kanpis chay juchaspis chinkaripun. Y gracias, Diospaj gracia neta ñuqanchis kusisqa tiyanchis, gracias qonchis, kusiypi tiyananchis tiyan. Kunan kurajña kani kanpis, wakin kuti Señorpi t'ukurispa, kunanqa pisillaña faltan Señor hamunanpaj. Nisinu generacionipichu hamunqa ñuqa kurajña kani, hamunqa chaypis generacionipi hamunqa chay, chaypi t'ukurini chay Señor kunankama yanapawan. Ma hayk'aq payqa wasanchawanchu, payqa yanapawanpuni iglesianchispi kay evangeliota hinamanta predicaspa askha salvacionta hap'isanku. Evangeliota predicaspa ashkha runas sapa wata huchasninkuta pampachanku, kusiypi tiyanku, chayta qhawarispa manchay gracias qoyku, hinamanta glorificanchis Diosta, munasqas Diospaj chawpinpi chiqatapuni Señorpi apoyakuspa suyayku qankuna tiyanaykichista. Qallariyninpi mana hina kaspa kanqa, pero uj kuti iskay kuti qhawarispa, ah, Dios uyarin oracionita, manchay kusisqa kasanqa, Dios kutichimuwan nispa, Dios kutichimuwan mañayniyta nispa. Hinata t'ukurinchis chayqa uqqa kusisqa kasan. Uj qhawarispa kay pachata chanta tiyan Señorpi apoyakuspa, chayrayku manchay pachi qoyku. Wawaspis kachun, aylluykichispis kachun, qankuna chayta ruwanaykichis, Señor ruwananqa ujina kasan. Fe kapuspa, Señor huchasniyta pampachan, Señor qhawari ñawpajman imaynatas tiyanayta, Señor kunan waqaychawan kuraj kajtiypis, chayta qhawarispa manchay kusiypi kankichis, bendecisqa kawsaypi kankichis, pachi kunan orasunchis. Tata Dios Santo, ñawpajta gracias qoyku Señor. Señor, qan hatun tatan, tatayku qan dueñoyku kan, ñuqayku imapis pasachun, qanqa tukuymataña wakichinki, mana ima faltananpis kay evangelio predicanaykupaj qan wakichinkichis chayrayku glorificayku. Señor muyuniykupi chay chhika runas tiyan manaraj perdón de pecado taripankuchu, Señor cruzpi wañuspa huchasniykuta pampachankuña, pero askas hucha chawpipiraj kasanku, chiqatapuni Señor ashkhas tiyan, munayku paykuna taripanankuta kay huchasninku pampachasqa kanankuta, sapa kuti kay palabrata paykunaman willarispa Jesús llank'arichun paykunapi feyninku kananpaj. Señor ñuqayku ukhupi munayku Señor llank'arinanta, kunankama llank'an chaypi confiaspa kaymanta ñawpajman graciasta qoyku. Señor glorificasqa kachun, Señorpaj Jesusninpi orayku, amén. Pachi. 우리 구원의